Tini North Anando Bazar wo site visit khelai ha Anando Bazar High Secondary School, abo ni pai khe Borsora High Secondary School. Aboro phai mai sa phai ha chini bromnang MLA Pramod Reang MLA, hing khe aro wo, hing khe aro tre MLA tongphi Rampodo Jamatia, chini bromnang MLA, hing khe tre tre total oro wo MLA 11 kau MLA, hing khe aboro wo site visit khelai ha, abo mo nang brang kma hing kau sa nang khnai nai le di. Monthly যাতে করানো হয়। টিফিন তো সকালে? সকালে টিফিন আমরা এই যেটা আমরা বেকারি থেকে আনি, এইসব দিয়ে দিই। বেকারি। ব্রেড আছে, আপনার কেক আছে। এগুলো থ্রি টাইমস মিলই করতে লাগবে। না, না। ডাইনিং হল তারা এমনি কেমনি খাই না? ডাইনিং হল তো না, এখানে খাই না। যেটা hostel boys and girls আছে, সব জায়গাতে dining table and chair নাই। আমরা আরে ঠিক আছে, সময় লাগবে। আচ্ছা, এই তোদের যে বানাইতে এত ইজি না, প্রসেস করতে গেলে আমরা তো এরকম না যে বানাই দিল শেষ, যেটা বইবো ওইটা মিনিং। Acha sir, tini oro hor rao wo asuh jora ma phaimo, nang gbangma tini MLA gbangma rao nuh ou, hing khe bo no majama no tui ye, bo chini Ananda Bazar area, Gosiram area berai ye naimo le majama purpose no tui ye abo no sakhnari. Tini yo chung Ananda Bazar wo phaimo ni khe se chung assembly yo, chini Bidhan Sabha wo assembly ST committee keha tong, committee aro sorbodoliyo pa CPM, BJP, Motha, Congress tui keha committee tong. Committee khe chung 13 jona kha ou. Thangnai yo chung meeting khe ye chini samung khe je ST boys hostel, girl hostel, bro bro zaga tang tong yag. Khe school je kcham tongmo rao, abo kcham rao bo position wo tong. Tui de tong, ma thuama cheharo ni bed de tong, pore ama table de tong, na nini watoi phai khe nouhkhong de pla tong, bodei ma rao chung mane gure ne ma hing chini committee tong, abo ni ST committee chairman ang no. Khe chung tini baihkhouhlai ha, aidroih nchi yo chung Dharmanagar thanng ha, Panisagar thanng ha, Damchhara thanng ha, tini ro to tinta charta zaga chung nai ha, tre last obo bo khe to Borsara. Kastur ne? Borsara. Borsara, Borsara pai khe chung Tuisama thanng nai, Tuisama pai aro tre thanng khe chung ro ni pai ye, chung tini yo sarui yo Jampui hathái yo thu nai. Nai yo chi Jampui hathái te keni chini ST boys hostel, girls hostel tong, chung abo visit khe nai. Visit khe ye chung chi Kanchanpur wo phai ye, Kanchanpur wo bo chini girls hostel, boys hostel tong. Abo visit khe nai khe ye jong ajang Agartala side wo lama wo chini Kumarghat, Poindi, nini ajang Koilasor je je zaga chini ST girl boys hostel tongmo, abo no chung visit khe nang ye. Next meeting chung report khe ye, do je chung ka, je berai ye je naimo, abo chung note khe la ha chini officer rao, chung abo no next achouh ye meeting yo chung decision khe nai je bo zaga wo tma tma khe nang nai, tma ong mi. Bo mo se chung tini berai lai. Hing khe sir, tre keha kau out of bo nang visit khe mo khe tini yo nang phainai hing ye khna ye, tini yo lama rao pho temporary khe ita songkhlai phai yag ou, tini yo nuh ou. Hing khe sir, bo no tui ye chini ro ni local MLA no hing de, tre ro ni local leader ong ye tongnai je prosason ni brouh rao no lama nang pho no nuh khna sir, lupai se bsa lama hamya ong tong. Bo no kaham ha khe naima bo, nung tre keha constituency ni ongphi yo pho keha public representative mo dei yo chini local leader rao no kma kau kchai. Asole khna di, ang to tre keha constituency ni. Ro to ro ni local MLA tong ou, MDC rao tong ou, brao se ne nang nai. Khe nang ni ang je khnamo mote je bo lama khe nini skang phuh ni je baire ni agency. Bodei khe onek tong ou zaga brang samung tang ye nosto ong thanng, handover khe khna, handover ong mai ya kho. Handover mai ya kho khe ba PWD pho no tang mai thanng se kho, arphuh no PWD rao je maimo jora tang tong, khe asa khe o buskang lama rao thik ong no. Khakchang ha sir.